Musim dingin selalu datang dengan cara yang sunyi. Udara menjadi lebih tajam, langit tampak lebih jauh, dan hati seringkali terasa lebih sepi dari biasanya. Di musim seperti ini, aku jadi ingat satu hal, pelukanmu. Bukan karena pelukan itu lama, bukan karena sempurna, tapi karena di antara dingin yang menggigit sampai ke tulang, pernah ada hangat yang membuatku merasa aman. Dulu, aku pikir pelukanmu akan menjadi tempat pulang, tempat di mana segala lelah bisa reda perlahan, tempat di mana aku tak perlu terlihat kuat setiap waktu, tapi ternyata tidak semua yang terasa hangat ditakdirkan untuk tinggal. Sekarang musim dingin datang lagi, namun pelukan itu hanya tinggal kenangan. Aku masih berjalan di bawah langit yang sama, merasakan udara yang sama dinginnya, tapi tanpa kamu, yang dulu membuat semuanya terasa lebih lembut. Aneh ya, bagaimana seseorang bisa pergi begitu jauh, namun pelukannya masih tertinggal begitu dekat di ingatan. Kadang aku berharap musim dingin cepat berlalu, agar aku tidak terus mengingat bagaimana rasanya dipeluk oleh seseorang yang akhirnya memilih melepaskan. Tapi kadang aku juga sadar, bukan musimnya yang membuatku sedih, melainkan kenangan itu. Kenangan tentang seseorang yang pernah menjadi hangat di saat hidupku paling dingin. Pelukanmu dulu tidak hanya menghangatkan tubuhku, tapi juga bagian dari hatiku yang lama sekali merasa kosong. Dan mungkin itu sebabnya kehilanganmu terasa begitu menusuk. Karena setelah pernah merasakan hangat itu, aku harus belajar lagi bagaimana bertahan di musim yang dingin tanpa siapa-siapa. Sekarang aku paham. Ada pelukan yang memang hanya datang untuk mengajarkan kita betapa berharganya rasa nyaman sebelum akhirnya hilang dan berubah jadi rindu. Jadi biarlah musim dingin ini menjadi saksi bahwa aku pernah dipeluk dengan cara yang membuatku lupa bagaimana rasanya kesepian. Meski pada akhirnya orang yang kupeluk erat itu juga yang mengajarkanku bahwa tidak semua kehangatan. Terus aku sadar, tidak semua pelukan datang untuk menetap. Ada yang hanya singgah sebentar, cukup lama untuk membuat hati tenang, lalu pergi. Saat kita mulai merasa bahwa dia adalah rumah, aku sempat marah pada musim dingin, karena setiap udaranya yang dingin selalu membawa ingatan tentangmu, tentang tanganmu yang dulu mengusap pundakku, tentang dadamu yang pernah jadi tempat untuk menenangkan semua takutku. Tapi semakin lama, aku tidak lagi menyalahkan musimnya. Aku hanya terlalu rindu pada seseorang yang pernah membuat dingin terasa tidak menakutkan. Sekarang, yang tersisa hanya kebiasaan mengingatmu diam-diam saat malam terlalu sepi, saat angin terlalu dingin, saat hati tiba-tiba ingin dipeluk oleh orang yang sama. Meski tahu itu sudah tidak mungkin, dan lucunya, dari sekian banyak hal yang pernah kita lewati, yang paling sulit kulupakan bukan kata-katamu, bukan tawamu, melainkan cara kamu memelukku, seolah aku baik-baik saja. Padahal waktu itu, aku sedang hancur-hancurnya. Mungkin memang begitu, beberapa orang hadir, bukan untuk tinggal selamanya, tapi untuk memberi satu kenangan yang akan terus hidup, bahkan setelah semuanya selesai. Jadi kalau sekarang, musim dingin terasa lebih panjang, mungkin bukan karena cuacanya, mungkin karena aku masih belajar hidup tanpa hangat yang dulu pernah kamu berikan. Pada akhirnya, aku tidak merindukan musim dinginnya. Aku hanya merindukan pelukan yang pernah membuatku merasa bahwa semuanya akan baik-baik saja. Tapi hidup tidak selalu memberi apa yang ingin kita ulang. Ada hangat yang hanya datang sekali, lalu berubah menjadi kenangan yang menetap paling lama. Sekarang aku mengerti, pelukan itu bukan untuk kumiliki selamanya, melainkan untuk kuingat saat dunia terasa terlalu dingin dan hati terasa terlalu sepi. Jadi biarlah musim dingin datang lagi, biarlah angin malam membawa namamu pelan-pelan ke dalam ingatanku. Aku tidak akan lagi memintamu kembali. Aku tidak akan lagi berharap pelukan itu datang menghangatkanku seperti dulu, karena beberapa hal memang hanya indah untuk dikenang, bukan untuk diulang. Dan kamu,
akan selalu menjadi yang pernah membuatku merasa dicintai. Meski pada akhirnya juga menjadi alasan kenapa aku belajar menahan sepi sendirian.